Kanais good ay dan he. Wow. Happy birthday. Bill, ato na dito. Happy birthday. Hello, Jeff. Basta. Dua akong dito na. Ben, surprise. Ben, sige na, Bill. Pictures ako. Libre? Oo, yan ang unang upo namin dito. Ako na siya pa. Happy birthday. Bill, pakuha sa digdo, Bill. Daan palagi ko Jamaica. Iyan tagaan. Si Jura, gidog si Saysay. Kita wala. Sugod siya. Ano? Wala si Biro. Pa dyan, nagsinino ko. Nag-gown unta ka. Dress lagi ito na. Nakuan. Ay, Ay, ba't hindi ka nag-dress? nagbata ba yan na? 1, 2, 3, smile, Binville. Uy, sa Timiri ba? Tawagin sa Timiri, parihan na to. 1, 2, 3, smile. Happy birthday! Ano sa Timiri ba? Sige, Bill. Kita. Uy, batik magtanggal ta jacket. Uy, abi po lang. Sige ka muna, go Jo, na. thank you sa imong ihatag, Jo. Thank you. Ay, di ko kayo magoy sa ninang tarong. Kaya kanina ako rin, Jollibee pang gini day. Sige ka mo sa dawa. Ato ka, Bin. Luto ah. Birthday girl mo ka. Birthday girl. Yan ang 1, 2, 3. Ma'am, sino may birthday? Ito po! May penalty po. Ay, oo. Go, Bill. Hindi, babalik nyo. Pang picture lang. Dali, picture natin. Pang picture. Dadali. So, Victor! Hala, Bill, bright na ko. Miss Universe. Binbil. Nang-blush, Uy, si Bilbil. Bilbil. Uy, okay ra na, oy. Ay, sa una kayo matakpan man. Di ma'am, maklaro good. Next year na po. Ay, sige po. Uy, di ni maklaro. Uy, banaan man tajamo ani. Uy, atay. Uy, kay alas 12 ra ba yung miko to. Pang picture nyo lang. Balik nyo na lang ulit. Sige. Thank you po. Oh, yan pa! Oh my God, Bimbel, tatangan ko pa. Tagalin mo hair pa! Oh my God. Uy, flowers. Dahil hindi na para imo kapas na birthday. Ay, ude. Di ba man gud ni Nakabil. Wow. 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3, smile. Sana magka-photography rin ba? Mga supportive friends. Uy, unsa man ka? Tawagin ko sa Timiri. Kita na po tanan. O yan. Complimentary man eh. Compliment comment. Uy, sa Timiri ba? Timiri. Ayun. Thank you. Tulog ka! Sana all kasi ate yung sexy. Uy, Happy birthday to Hindi you. na. wala. Pina-play nila yan. Alam Happy niyo. birthday. Lagi pa akong na. Bila lagi kumukanta. Hi, Zay. Ang duwa sa pipicturan sang duwa. Sa mon. Pero ayo i-upload dyan. Silang duha. Picture lang pero ayo i-upload. Ano man? Oh, gi. I-upload na mo? Di mon. Wait, saan? Picture na. Kulbaam butang og ko ni baliktad. Wala ba yung Happy year. Binbil. Da. Sana all. Sana all. Okay, sana sa Mary. Ay, ganyan pala yung concept. Ba't ganyan? Ano man ito siya? Bulalo ba ito? Ano siya ito? Lumi. Ah, lumi. Dali picture din ka. Oy, picture na. Sige. Ay, beef na oh. Bulalo. Diyan bulalo uy. Bulalo. Ate Mary. Asa ka? Humana ka? Asa ka? Sana ako. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Thank you po. Thank you so much. Okay, madam. Salamat po. Ano masasabi mo niya, madam? Thank you sa effort. Thank you dito dahil surprise mo. Ang ganda talaga dito. Thank you. Salamat po. Thank you po. Muna mo direct list. Nice, good ano, oh. Pag sila furniture. So nice. Kaso lang, ano ba? Kulang. Ano tayo? Hati-hati na lang, oh. Oh, baso. Oo. Asa naman na sila? Napa-isa ka bang Radyo? Oh, napaisa. Hi, Ate! Ah! Miss Universe ni Abot. Kailang wando ka ng bayad po. Balik ko. Dini lang, te. Bill! Bills! Picture din ni Bills, oh! Bills! Blingkod na ni ba? Uy, loob pa dahil din ni, oh. Eb na pa dahil din ni, Eb. Uy, pagpangawat o gisda niya. Picture na mo? Yes. Salamat sa food, birthday girl. Sa uulitin. Bye-bye. Dito na lang kami.